So karon ang ato ang challenge mao na sad ni siya ang Tagalog to English challenge. Nataniyo harap ng mana ma'am. Ang makatag-an, ang makatranslate og tarong sa Tagalog, i-Englisyon ninyo, premyuhan ako og 5,000 pesos. Wow! Ma'am, ngayon nabalhin naman sa tadiri ning Roma ma'am. Nagbagyo sa dito sa tong classroom. Mo nang bali na sa tadire. Bali na. Oh. Are taron dire kay para hayahay. Aircon ma'am, nindot aircon lang diri ma'am. Aircon. Ano mo opisina day? Tugnaw kayo, ma'am. Ato sa Penay Economy. Pinay. Kana. Okay, una, Tatay Pisot, last gapon, Ernesto. Dayon, di gapunta mo, Epan. Bong utos naman. Nabuot, pagang aircon. Kaya na tatay. Tulor gapon, cancer ako limit. Dilim sana bago nang mutot sa classroom ko, natural yun ang mutot. Klaro kayong nangutot, ay ko na. Wala pa. Isa na mo to, tigaw sa kalibo. Una, Tatay Pisot. Unsay translate sa English? Pasensya na kung nasaktan kita. Be patient, I'm hurt you. Wrong, usa. Pasensya na kung nasaktan kita. I'm sorry to hurt you. Duha. Duha lang to. Sakto to, I'm sorry. Sakto ang I'm sorry. Last. I'm sorry. I'm sakto? Pasensya na. Pasensya na kung nasaktan kita. I'm sorry. I break your heart. Wrong! Next, alam mo koy. Pasensya na kung nasaktan kita. I'm sorry, my love. I love you. Wrong! Usa. I'm sorry because I hate you. Wrong! Duha. Last. Pasensya na kung nasaktan kita. I'm sorry for you. I will hurt you. Tolo. Totoo. Pasensya na kung nasaktan kita. I-translate sa English. I'm sorry because no more chance. Wrong. Osa, wrong. Pasensya na kung nasaktan kita. I'm sorry for me and nothing to you. Wrong, duha. I'm sorry, darling, because no love. Wrong, tolo. Ernesto. Atakihon, tanin nyo. Yeah. Pasensya na kung nasaktan kita. I-translate sa English. I'm sorry, my love wills you through. Wrong. Osa. Wrong. I'm sorry. I'm sorry. Okay. I'm sorry, my love. I'm sorry, broken heart. Wrong, duha. Pulo na, mamay. Ha? Pulo na. Tulo. May automatic to. Duha pa ganito. Tulo na eh. Kato na. Ma'am? Ha? I'm sorry if I hurt you. If I hurt you. If I hurt you. I'm sorry I hurt you. Pwede na saan? Ma'am, ito kung ganyan. Wrong ay. Okay, next. Wala akong pakialam kung aalis ka. I don't care. I don't, wala akong pakialam kung ano. Kung aalis ka. I don't care if you go away. Wrong. Wrong. Wala akong pakialam kung aalis ka. Sakto to, I don't care. Wrong. Wala akong pakialam. Kung aalis ka. Wala. No more care.
Duha na. Duha, last. Oh. No, nagkaroon na sa ganang subject ka mo. Para gani makataon mo. Oh, para ba Sa sila? pagkat-on nga, imo mo may katawan. Malingaw ko sa yung expression eh. Oh, wala akong pakialam kung aalis ka. Makabangga oroy mong apam. Wala akong pakialam kung aalis ka. Ah. Wala akong sayo puntong I don't care, no? Wala akong pakialam kung aalis ka. Ah. Ay, sige siya. English nga, ilong. Yeah. Para yun. Wala akong pakialam kung aalis ka. Sabi nila sa wala. No more care. No more care to go, you go away. Talo. Alimakay. Wala akong pakialam kung aalis ka. I'm not believe you if you go away. Wrong. If you go away. Usa. Sakto na go away. Ha? Sakto na go away. Wrong. I don't care if you pass away. Wrong gapon. Usa na. Wala akong pakialam kung aalis ka. I'm not care you. You go. You go. You know. Unsa to? Duha na. Ano naman sa to? Wala akong pakialam kung aalis ka. I'm will you killing you. Talo. Tatatagsok. Wala akong pakialam kung aalis ka. I don't want because go away. Wrong. Usa. Sakto tayo mong I don't. Oh, gani. I don't care lagi to. Dili. Ang care dili. I don't know. I don't know. Where are the children? Wrong. Duha. Last. I don't time because I go away. Wrong. Tolo. Ernesto. Ma'am, Wala akong pakialam Wala. kung aalis ka. Sakto to yung I don't, una. I don't know one. Usa. Wala akong pakialam kung aalis ka. I don't know why. Say goodbye. Wrong. Duha. Last. I who have nothing. Tolo. I don't I don't mind if you leave. I don't mind if you live. I don't mind if you leave. Next. English eh. I don't mind if you live. Mom, dito please. Galit pa rin ako sa'yo. I'm still galit pa rin ako sa'yo. Galit pa rin ako sa'yo. Galit pa rin ako sa'yo. Ah. I'm still anger for you. Wrong! Usa! Ito lang, I'm still. Ah. I'm still dito sa I'm still angry. Wrong. Sa to gani. Ah, galit pa rin ako sa'yo. I'm still I'm still Ah. you. Usa! O gani, usa sa English ato. I'm still You. Ha? You. Wrong! Usa! Duha na. Last. I'm still fighting you. Wrong! Usa mo, manipak. Galit pa rin ako sa'yo. I'm still hate you. Wrong! I'm Usa. still hating you. Duha. I leaned you.
I'm still. Oh. I'm still. Ge, totong tagsok, galit pa rin ako sa iyo. Galit pa rin ako sa iyo. I'm still me. Ha? I'm still me. I'm still me? I am still me. Wrong. Because Oh. Still me. Still me? oh, Wrong. Usa. Wrong. Di ka. Mamatay ko ma'am. Di abiyay puta. Di ba ako tutay? Usa na. I'm still me. I'm still you. Me. Because I'm saying in English a lot good. Gigil ako. Yeah. Hungry for you. Wrong. Duha. Last. I'm still. I'm still no money. I'm still. I'm still you. Man. Tell me because no much money. Wrong. Tolo. Ernesto. Ma'am. Oh, galit pa rin ako. Oh, sakto tong I'm still. I'm still I view. Wrong. Usa. I'm still hate you. Duha. I'm still you. Ha? I'm still you. I'm still no answer. Tolo. Oh. Still mad at you. Mad. Galit. Mad. Man, nakakuwang na yan. Next. Nagawa ito. How much Philippine? Huh? Yeah. Paano mo nagawa ito? How you do this? How you do this? Oh. Kuwang. Usa. How do you do this? Ato ha. How do you do this? Wrong. How do you do this? Wrong. Tolo. Ito mo na ang paghanay na lang. Lubay-lubay. How do you do this? Wrong. How do you do? Usa. Ang katong yang how you do this niya, kuwang to. How do you do? Ano sabi? Ang yang how you do this, kuwang to. How you do this one? Wrong. How Duha. you do this? How do How do you this? How do? Ano sa kita ma'am? Paano mo nagawa ito? How do you do this? Wrong. Talo. Tatatagsak. Paano mo nagawa ito? Ang katong katat episode nga, how you do. How you do this? You. Wrong. Usa. How you do this? How you do this? Me? Wrong. How you time you this? Wrong. Tolo. Ernesto. Ma? Paano mo nagawa ito? Ang katong answer ita episode nga, how you do this, kuwang to. How you do this? How old are you? Wrong. Usa. How you do this one? How you do this? Two. How do you do? Last. How you do this? Do you do this? To. Wawan ang one. To na saan? How you do this? 200. Ha? Wrong na. Tolo. Sorry, ma'am.
How could you do this? So, how? Buwang. Okay, next. Tatay Pisot. Lumayo ka sa paningin ko. You. Lumayo ka sa paningin ko. You pass away my sight. Wrong. Ang may sight nimo sakto. Rosa. Manelas. My sight alas. Kini. Yung natira. Ko. Lumayo ka sa paningin. Mm. Please distance my sight. Wrong. Duha. Last. Sura gini mga adto dito mga abroad jud pre kay. My sight no. Lumayo ka sa paningin ko. Please ang una. Ha? Nay please. Paningin ko yung my sight ang tumoy. Lumayo ka sa paningin ko. Tolo. Alimokoy. Alimokoy. Please, you leave my sight. Wrong. Rosa. You leave. Please, this you leave I say. Wrong. Duha. Last. Huh? My sight ang last. Are you please. Lumayo ka. Walay please. Distance. Ha? Leave. Depende. Are you leave my sight? Tolo. You live. Next. You live my sight. My sight ang last. My sight. My sight. Usa. You leave my sight. Duha. Distance my leaving you pull out. Tolo. Ernesto. Lumayo ka sa paningin ko. Lumayo ka. Sa paningin ko ang last kay my sight. Please my love. May pagko. My sight ang last. My sight. Lumayo. My sight. Lumayo ka sa paningin ko. Asa ti kuha sa kuha ma'am? Lumayo ka sa paningin ko. My sight ang last. Long distance my sight. Wrong! Wrong! Duha! Last! Hindi ko tayo ito ba? Magawa tayo mo. My sight if you go away. Wrong! Tolo! Get out of my sight! Get out the eye. Get out of Grekuwang! Get out of my episode! Ayaw kitang makita! Ayaw kita mata. I never ayaw kita makita. I never see you. See you ang last. So see you na sad. Ayun may side. I never. Ha? I never. Wala. Sa to? Ayaw kitang makita. Ayaw kita. Ayaw kitang makita. Ang una, see you ang last. I could not see you. Wrong, duha. I will not see you. Tolo. Alam mo koy. I could not. Isa ti ma'am? Ayaw kitang makita. I'm not I see you. Usa.
Itan, niya itiabaw. Ano nita ka mo hindi. Ayaw kitang makita. See you. Nya ayaw una. Ay, ayaw kitang makita. I Ay. hate see you. Wrong. Duha. I Ay. never see you. Tolo. Tatang tagsok. Ayaw kitang makita. I don't wanna see you. Correct! 5,000 pesos. I don't I don't wanna see you. Oh. Sinangwana, like, Wala Oh. utot yun. Last. Oh, last. Totoo rin. Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Last ni ha. Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Wag mo. English ba naman, may kwan? Oh, English. Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Wag mong tingnan mo ko yung ganyan. Ah. Wag. Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Last na ni. Ah. I don't know. I don't know. I don't know the answer. Subayin lang the answer. Hello. Oh. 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 Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Hapit na dito. Hapit ka kalitik ba? Oh. Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Wag mong tingnan ako ganyan. Duha. Last. You. Tolo. You. Oh, Tatay Bisot. Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Huwag mo akong tingin ng ganyan. You don't have to. You don't see me, Dad. Wrong. Usa. Ang maestra, budla. Oh, usa na. Huwag mo akong tingnan ng Don't look